was gonna end up dead too. Hlala ngaso. Vula ikhamera udlale ngesinqa. Nakucaca ukubula ibhinqa. Asa umlenze ubambe lo fika. Dlala ngaye, dlala ngaye. Vula ikhamera udlale ngesinqa. Nakucaca ukubula ibhinqa. Asa umlenze ubambe lo fika. Dlala ngaye, dlala ngaye. Dlala ngesinqa, dlala ngesinqa, dlala ngesinqa, dlala ngesinqa. Dlala ngesinqa, dlala ngesinqa, dlala ngesinqa. Ey, dlala ngaso. Dlala ngaso. Dlala ngaso. Dlala ngaso. Inkanyezi eminyezela yabona xa ndigqitha bakwazi ukuzibamba phosa amehlo kwibhinqa amehlo abhedululeke sanowara ndizomganga bona kukhala the dollars bafikisa izo zingaphandle kuvele nemibhono itopo zibabambele kuvele ingoma animation yabanyusa imikholo abakwazi ukuvala imilomo bathi bandibone pha kwimfonomfono andithethi into eninzi andibuzo noba ndingubani umsebenzi uyazitshona yile one up a move ingathi bona they got something to prove yiyo loo nto xa bedibene nami ndivele ndithi mabadlale ngesinqa khawudlale ngesinqa dlala ngaso dlala ngesinqa dlala ngesinqa dlala ngesinqa dlala ngesinqa hey dlala ngesinqa dlala ngesinqa dlala ngesinqa dlala ngesinqa dlala ngesinqa dlala ngesinqa vula ikhamera udlale ngesinqa nakucaca ukubula ibhinqa asa umlenze ubambe lo fika dlala ngaye dlala ngaye vula ikhamera udlale ngesinqa nakucaca ukubula ibhinqa asa umlenze ubambe lo fika dlala ngaye dlala ngaye